Ai e te iwi, nau mai, ahu mai ki te pae tapere ko Avatar Pere Wīhongi te kaiwhakataki e aro nei ki ngā kaupapa kua hou nei te rongo ki runga pae tukutuku, pae papori hoki Pere Karawhiua. Āe ehara, he aha kei ngā pae tapere o te ao ipurangi e te iwi? Kāti, kua waipuketia te ao kōtui papori e te tino, e te tini pōhi whakamānawa i te ahorangi rā a Te Wharehuia Milroy. Āe, nāna tonu tētahi o aku tino whakatauākī, Tūpitia te hopo, mairangatia te angitū, me te tokomaha e maumahara atu ana ki a ia. A kāti ki ao kē atu, arā, te kēmu o Ngā Torona, Game of Thrones, tētahi o ngā hōtaka kua kaha whai nei e te iwi Māori, he aha i pēnā ai? Ā, hoki rawa mai ki Aotearoa, ko te marama whakanui i ngā waiata Aotearoa. Nā reira, kia kanikani ake tātou ki ngā ororeka o tētahi māreikura o te ao puoro Māori, arā, a Moana Maniapoto. Nō reira e hoa Moana. Kua makona. Āe, kua makona. Kua makona. Hoi nō, Moana Maniapoto i hou nei tōna rongo, ā, i ahau e noho tonu ana ki te kao hena, e hia kē nei ngā tau ki muri. Engari kua hou hoki tōna rongo puta noa i te ao neha. Tika tonu, tāua e hoa, tāua, ā, mahara pai au i tipu tahi, ā, māua ko tērā o ngā waiata kua makona, a, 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 kona te reo, ērā waiata katoa ko Moana tētahi o ngā māreikura o te ao, ā, puoro o Aotearoa tonu, kāti o te ao puoro Māori, ā, e, e papaki kau ana ngā ngaru o Moana ki ngā ākau o Aotearoa i tēnei wā tonu e takahi haere ana i te rori. Inā pō i Whanganui ia, i Whanganui, ā, kāti, kei te uru o Aotearoa a Moana i tēnei o ngā wiki, ana, e whakangahau atu ana i te iwi i tēnei o ngā marama. Ā. Pō, āe, mai Aotearoa ki Airani. Tēnā, ko te hōtaka o te wā ko wai atu, ko Game of Thrones, Engari kāore anō au kia kite i tētahi hōtaka hena whakamāramahia mai. Tēnā, piki mai ki te waka, koinā i te waka o te ao hou, ehara. Ko tētahi o ngā mea pai, ko te hononga, ko te ōritenga o ngā whakaaro Māori, anā, ko te whakapapa, ko te pakanga, ko te mahi matemate ā-one, ērā tūmomo āhuatanga ka haramai te Māori o tēnei hōtaka. Mōhio tonu ana e rua tonu ngā hōtaka e toe ana o tēnei terenga whakamutunga o Game of Thrones, nā reira e hīkaka ana te iwi ki te mātaki i ērā o ngā hōtaka ka puta ia Rāhina. Nā reira e rua, e rua anahe e toe ana, kei te tino hīkaka te iwi ki te mātaki atu i ērā o ngā whakaaturanga. Hoi nō, kua tata pau te wā kia tāua e hoa, engari, he whakatauākī tā Scotty Te Manahau Morrisons, he aha tāu? Oh! Ā, mā te aha hoki i tēnei, mauri tū, mauri ora, mauri oho, Tēnā. mauri tapere. Mauri tapere, tēnā koe e te rangatira taku hoa e mihi ana.